Hnub no na, hnub no dab laug tuaj ces peb tus npua tom dab laug ces niag tub thiab niag txiv tuaj na, ces nkawd tuaj hmo. Ib chim tuaj tsham peb na. Koj no, nag hmo kuv yuav thaum koj ob com ib cum rau na. Ua yog li mas twb yog pheej yig yom. Tsis koj tseem tshuav ntau. Ua leej twg muag na? Puab yig tim koj muag. Koj txiv vam tias kom yuav no, kuv mus tom kev koj tom lawv sau ib tias lawv tsis lawm kev koj tias npav lawm koj tom koj mas ib kis 103. Mas kuv txhom tau ib tug tom koj mas muab luj mas muab ib com xya mas tas ob cum tau nyiaj ces kuv cia li los. Ob com tsis ib cum rau thiab xwb. Ces tus koj ces kuv thiaj los lub tim koj lawv tias lawv npav los txog nws tias, niag pog tias, em muaj tsis npav rau koj no, ces koj npaj nyiaj cum sau. Ces khaws nkaus ces kuv tias, kuv muaj nws tias, ub, ntshe ob com, kuv tus npua, ces tsis muaj ne, ces siv zog kuv tsuas ib com no, tsis yog ib com xya, com rau xwb na, ob com. Tsis muaj, tsis muaj ne, kuv coj txog nram Suav Meej kuv coj lub no ob com tsib lag, tab lawv tib tau pub. Ua luam mas tau noj los. Kuv tias, zoo siab os. Noj peb ntes tau peb niag mab, peb hu mas hais tshiab peb tsis tas yuav luj li. Peb txhom tau, peb txhom tau lawv muab tso pem tsev no kuv cia tuaj kawm zoo kuaj ne, tsis muaj leej twg tuaj pub li. Hnub qab tau ob hnub tom qab thaum kuv tias yuav txiv tsawb mus ces noj twb yuav txiv tsawb mus pub mab tab sis mas. Koj hais li uas yog kom yog txiv hluas tuaj yuav mus na, yog tsis kam tuaj ces tsis muaj leej twg pub ib hnub ib hmo. Tsis tau tuag tab tag kis tom qab coj mus muag ces lawv kheev 11 txhiab. Li mas nej kheev leej txhom? Peb plaub leeg. Peb plaub leeg txhom nej ib pas tau ib leeg tau cas? Plaub leeg es tab twb tau kaum, 11 txhiab. Txhom twg os? Pem tsev nim muaj, tsis tshuav, tsis tshuav na. Ntawm no kuv muaj tej hnub lug lug nag, tej hnub lug nag koj mus ncig pem tej koj, koj pum neev tawm mas koj thiaj tau neev. Tau neev mas lub muag tam sim no mas nws tseem ua me nyuam. Tam sim nyiam li mas nej tuaj saib lub roob ntawm no. Tam sim nws tseem ua me nyuam mas tus maum mas tuaj noj ib yam no puag tim tej ko tab mas yus rov qab lug ntawm chaw mas peb tuaj txhom no muab niag me nyuam noj thov. Cov yam ib tim nyiaj koj mus txhom tau plaub me nyuam hab ib niag maum ib niag npaim tsiaj. Tau na. Mus kawg na, mus triệu hai triệu ba nyob mus kawg na. Tus tuag mas tus them xwb. Peb cov yawm yij tim tib nyuaj koj mas, peb plaub tsib leeg mus txhom mas ib yam li hais ib tug hais yog nyob saum toob mas, nyob saum toob mas yog plhaw lus ncaj koj, koj ntes tsis tau mas koj fais npau peb tus hmo. Yog tias koj support tuaj mas koj fais them xwb. Lawv mas txhom ciaj ciaj. Kuv mas tsis noj koj mas xuav tshaj plaws no, ib niag me nyuam pem peb koj tuaj tsib cov ze cuag li tom hauv koj no, ob niag me nyuam nyob tom koj tsis paub tes li. Muab txiav pam coj lus txhaum no, tus me nyuam thiab lawm, tus maum yeej nqes too thiab lawm. Nyob ntawm no xwb. Hais tias ntawm hnub vam koj tsev tim hauv na, tim hauv koj tim hauv na. Ntawm peb no xwb pob li. Ib niag maum hab ob niag me nyuam. Nyob zoo no, kuv yuav rov qab mus muab tshua ces niag kwv thiab niag niam ntxawm ua hmo, ib chim lawv hmo siav kuv mam los peb noj wb ob niam txiv ces nyias mus nyias na. No kuv tus niam ntxawm no tuaj pem tsev tuaj txog na, ntawm no yog kuv tus niam ntxawm os. Nws tuaj ces nws Peb niam cov txhuv puas nplej liag ces koj ua kom npau plaws xwb. Tsis nyob lub thoob liab liab hauv. No yog kuv tus niam ntxawm na. Yog kuv tus niam ntxawm ces nws los ua hmo rau peb noj. Ho kuv tus txiv ces mus hauj lwm lawm na. Ho kuv los kuv yeej muab tshuaj thiab ces wb ib niam txiv tsis khoom los ua noj li na. Ces ib chim lawv cov yau ua tau li cas ces wb noj li ntawd, qab tsis qab los tsuav siav ces wb khwv noj xwb. Es cov me nyuam na khuv tiag. Kuv yuav mus muab tshuaj rau kuv tus viv ncaus ntawm no na, tus viv ncaus ntawm no tab tom. Ces kuv thaij no rau nej sawv daws saib xwb, kuv mus ua hauj lwm na.